Mu kwibuka abacu nk'uko twabigize, abacu bashengeye, n'akaryo mbere ko gusaba ikigongwe Umukama aduhaye. Tugire ko mbere dusaba ikigongwe abahisi bacu, kuko twabasesereje, bapfuye urwango tubafitiye. Dusaba ikigongwe bavukanye, kurekuriranira no gusubiza hamwe. Kandi ngo kurekuriranira no gusubiza hamwe ni nkenerwa umwanya wose. Bavukanye, turazi kurekuriranira no gusubiza hamwe bigoye, ntibyoroshe. Si ukuvuga ko ari ingingo twifatira twe nyene, hanyuma tukayishyira mu ngiro uko tubishakiye, aho dushakiye. Ni itegeko ry'Imana nyene. Yezu wenyene yarivumereye ati: "Nkako nimwarekurira abandi ibicumuro byabo, So wanyu wo mw'ijuru namwe azobarekurira. Ariko mutarekurira abandi, na So wanyu ntazobarekurira ibicumuro byanyu." Mu Nkuru Nziza ya Matayo, ikigabane ca 6, karongo ka 14 n'aka 15. Yezu arabandanya ashimangira, atwibutsa ko kurekuriranira no gusubiza hamwe ari nkenerwa kandi byihutirwa. Nta n'umwe arekuriwe kubifata minenegwe. Atubwira ati: "Subiza hamwe n'ingoga no mufitaniye amatati mukiri mu nzira, kugira ngo ntahave agushikana ku mucamanza, ngo nawe ahave aguta mu ibohero." Inkuru Nziza ya Matayo, ikigabane ca 5, kuruka 25. Turabwizwa rero, bavukanye, gusabana ikigongwe, kurekuriranya no gusubiza hamwe ni igikorwa ngombwa iyo dushobore kubana neza mu mahoro, atanzigo, atakwihorahorana. Dufatiye ngaho nyene, twibukanye n'inyigisho twagiye turaronka, cyane cyane abakristo bakatolika barabizi, n'idiyoseze yacu barabizi. Iyo nyigisho twaronse mu 2006 itubwira iti: "Nintasaba ikigongwe narakoze ikibi, ndiboshe kandi mboshe n'uwo nagiriye nabi, kuko yabwirizwa kundekurira. Nintarekurira abandi, nujya mbere atibutse kunsaba ikigongwe, nzoba niboshe nawe." Kandi kuba uko nyene, nimwumve namwe, ninde yokubahuka kwiboha no mw'ijuru? Bavukanyi mwese muri ngaha, cyane cyane abakristo gatolika barabizi, nitworohereye Umutima Mweranda. Mbere tumwambaze aze muri twebwe, akure mu nzira intambamyi, ashaka kure imizana yose tuboshe hano iwacu mu Burundi, iyo mizana yose tubuza gusaba ikigongwe Imana, tubuza kurekuriranira hagati yacu no gusubiza hamwe. Tuboneyeho guhanurana, ntitwiyime ibyiza by'ikigongwe, twirinde kwiboha. Umukama abidufashemo. Tubane dusabira abahisi bacu, tubasaba n'ikigongwe. Umukama aboneyeho kuturonsa ico kigongwe kidakama, ikigongwe dufasha gusubiza hamwe no kurekuranira hagati yacu, twebwe mu Burundi bwacu, reka mbere no kw'isi yose. Amen.